بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E hara, insha Allahu, ngal ɗoo ɲallal meɗen woni tenen hannde. E hara darsu meɗen on, bi'idhnillahi jalla wa ala. En aro e makko jooni, bi'idhnillah, naam. E haray ɗoo fayda ko mi selindoto seeɗa, mi anndintina en tun wonde fii ɗii problèmeji wonɗi feƴƴude ka leydi meɗen nii, nii, nii. Haray gooto kala e meɗen no toraa waɗugol du'a. Haray yo Allaahu ɓuttinan en ndii ɗoo leydi meɗen, ya rabbal alamin. E haray gooto kala e meɗen wakkiloo, wi'a aamiina, ko waɗi non jamaaji no jarribaa, ko hay kamɓe tigi ɓe du'anaa, ko ɓe heɗo tun ɓe fanka. Ɓe wi'ataa aamiina few. Haray si tawii du'a waɗaama, ko en wakkilo jaɓen aamiina, ya rabbal alamin. Haray gooto kala e meɗen no toraa waɗugol du'a, yo Allaahu ɓuttinan en ndii ɗoo leydi meɗen. Yo Allaahu ɓuttinan en ndii ɗoo leydi meɗen. Yo Allaahu ɓuttinan en ndii ɗoo leydi meɗen, ya rabbal alamin. Naam. Haray mi waɗ ɗoo darnde enregistrement on seeɗa. Mi arta e mooɗon jooni, insha Allah. Naam, hari mi darni enregistrement on naanen, mi continue, insha Allah. Ko wonno wi'ude kon wonde haray gooto kala e meɗen toraa waɗugol du'a, yo Allaahu ɓuttinan en leydi meɗen ndin. Jamaaji ɗin yo wakkilo wi'a aamiina. Naam. Si en ndaari non haray ndii ɗoo leydi, hiɗen anndi en fof meɗen ɗoo, maa buy e meɗen, ko ɓuri kon haray ko e Gine en fof ɗoo. Hay si tawii en huuraa ka leydi ton, ɓay haray buy e meɗen wonaa ka leydi ton woni. Min e hoore an wonaa ton mi woni. Kono en fof meɗen hiɗen mari jamaaji ton. Ko imma hiɗen mari mawɓe ton, maa hiɗen mari miññiraaɓe, woɓɓe meɗen no gasa hay mawɓe maɓɓe fof no leyɗe Porto, maa ɗun no leyɗe ka yaasi, hara naa ka nder leydi ton. Kono waawataa wonde tawa ɓe alaa neɗɗo hay gooto ka hoore leydi ton. Wonaa baaba mawɗo, wonaa bappa, wonaa kaaw, wonaa yaaye, wonaa non tosooko. Waawataa wonde tawata en alaa sifa ɓee ɗoo yimɓe ton, en naa cousinɓe, naa cousinɓe kadi. Hay si tawii en alaa ɗun ɗoo fof. Hay si tawii en alaa ɗun ɗoo fof ka hoore leydi ton, kono ko leydi meɗen ɗun ko go'o, ko ɓiɓɓe julɓe kadi wonaa waɗeede ko wonaa waɗeede kon ton. Haray ɲande o ɲande, insha Allahu, darsuuji an ɗin mi fuɗɗoray ɗun ɗon woni waɗangol ɓee ɗoo ɓiɓɓe julɓe taw du'aaji ton. So haray e gooto kala e meɗen toraa wakkilagol ngon ɗon senngo. Fii Allaahu waɗanen ɓe du'a. Waɗanen ɓe du'a. Si tawii en hiɗen jooɗii ɗoo, hiɗen janngude, ko ɓuttu ɓernde, en wi'ataa hiɗen mari ɓuttu ɓernde 100%, kono taway no woodi ka tawata ɓernde men nden waalaaki ngon ɗon senngo. Woni ɓiɓɓe wonaaɓe ɓen wareede ka leydi men ton nii, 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 hara huunde ɓe bonna. Haray welaa fii sifa ɗin ɗon piiji, kono kon no waawɗen, ko Allaahu woni ko torotoɗen. Kanko Allaahu jogitii piiji ɗin. Haray naa yimɓe ɓen yawito hoore muuɗum, kala neɗɗo no waawi du'aade, naa wi'u kaari e kaari e kaari du'ike, haray kanko o hatonjinaa e muuɗum. En anndaa ko hombo e meɗen du'a, hombo e meɗen jaabotoo. En anndaa ko du'a hombo e meɗen jaabotoo, haray naa en yawito hoore meɗen. Gooto kala e meɗen yo torano hoore muuɗum, torano ɓiɓɓe julɓe wonaaɓe ɓen wareede ka hoore leydi ɗoo, yo Allaahu ɓuttinan en leydi ndin. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Naam. Hara on yaafoto non nan miɗo wondi e boobo mbimmi ɗoo, so hito makko ngon yaltay ka audio ɗoo. Naam. E haray hiɗen iwde ɗum ɗon aren e darsu meɗen on, inchallah. Naam. E haray en janngi oo ɗoo darsu, haray hannde ko oo ɗoo darsu wonɗen e janngude. E haray ko jannata en oo ɗoo darsu kadi, ɓay haray ko haala wonɗen e janngude, ko maa janngen piiji ɗin ɗi foppu majji. No wayi wa oo darsu ɗoo kadi woni warugol. Mi anndintinno en wonde ko jannginten sifa ɗii ɗoo kadi, ko ɓay ko ekkitagol haala, ko maa annden ko no wowlirtee, ko ekkitagol wonɗen e waɗde, inchallah. Jon haray oo ɗoo kadi, ko non woniri, haray miɗo felliti wonde miɗo mari neeniraaɓe ɗoo, miɗo mari baabiraaɓe, miɗo mari kotiraaɓe, jaajiraaɓe, banndiraaɓe, piiji ɗin fow. Kono ɓay wi'uɗen wonde haray ko haala wonɗen e janngude, haray ko maa janngen, inchallah. Naam. Haray verbe meɗen on, ko verbe fii honɗum? Wi'en, nanayɓe français ɓen ko embrasser, nanayɓe English ɓen ko kiss. Naam. Hay miɗo inndi ko pular ɗoo woni nunnagol. Naam. Ok. Jooni haray wi'uɗen fi'lul maadi makko on ko ɗoo, fi'lul mudaari makko on ko ɗoo, fi'lul amru makko on ko ɗoo, masdar on ko ɗoo. Haray qabbala o nunnike. So muññee lan mi branche ordinateur on tinna o to ɗaano ɗoo jooni. Haɗen e plein darsu. Naam. Haray ɗen artude, inchallah. Haray qabbala, o nunnike, yuqabbilu, himo nunnaade. Qabbal, honno qabbil, yaafee, nunno, taqbilun, nunnagol. Naam. Haray, si tawi ko sonnaajo wona e wowlaneede, ko qabbili wi'etee, no janngirnoɗen non darsu meɗen feƴƴuɗo on. Naam. E haray ɗoo, nunnagol ɗoo ko honɗum? Hiɗen anndi enen pular, gasa ɗii ɗoo ko no gasa, ko gooti ka pular woni, kono ñaametee ni, nunnagol ñaametee annda unngol makko ngol ko nunnagol wi'etee. Naam. Woni nunnagol kadi hara on tigi ko ɓeyngu muuɗum woni e waɗande ɗum, maa ko moodi muuɗum woni waɗande, maa ko ɓiɗɗo muuɗum woni ka shari'a on honno dagini ɗon, woni ka kuupi maa ka tiinde, no wi'ee nunnagol. Ok. Jooni non, si ɗum ɗon feƴƴii, eɗen anndi enen fof ko gootum ka pular, kono ka Arabic haray wonaa gootum, no gasa ka English kadi wonaa gootum. Naam, kono mi sikki ɗon enen ka pular ko gootum, fof ko nunnagol wi'etee, ɗin ɗon piiji ɗiɗi, woni nunnagol ñaametee, woni nunnagol goɗɗo bani Aadama, fof ko gootum. Naam. Jooni non, ka Arabu kañum haray no seedi, ka Arabu kañum no seedi. O qabbala ɗoo ko nunnagol woni goɗɗo ko waɗanta ɓeyngu mum, maa ko waɗanta moodi mum, maa ko waɗanta ɓiɗɗo muuɗum, maa ɗum ko waɗanta mawɗo muuɗum, hara ko ka shari'a diina wi'i ɗon, wi'uɗen ka kuupi, ka tiinde, ka hoore, sifa ɗum ɗon. Naam. Jooni non ɗum ɗon ko qabbala wi'etee. Naam. Jooni non nunnagol ngol woni fii ñaametee on, normalement, ko tanaffus wi'etee, Arabu ɓen, tanaffasa, yatanaffasu, ko non ko tanaffus wi'etee. Bi'idhnillaahi, ngaroya fii muuɗum, inchallah, no temps on woni yaarde non, inchallah. Haray jamaaji ɗin, wona hiɓe waawi gollitirde mo, fii yani wowtugol mo, ngati woɓɓe ɓe lanndoto ko honno gonu goɗɗo lanndorto jooni ɓiɗɗo makko, maa moodi muuɗum, maa ɓeyngu muuɗum yo nunno ɗum. Hara on tigi no waawi wi'ude qabbilni, qabbilni. Ani ɗoo ko qabbil, ko fi'il maadi on ko qabbil. Ok, so tawi on tigi no faalaa wi'ude o waɗanan, qabbilni wi'etee, woni nunno lan. Naam. Ok, jooni en alaa juutinde ɗum ɗo, inchallah. Hiɗen arde janngi darsu meɗen, mi sikki tun ɗo déjà o lanni. Ɓay fi'lu ngon mi addi qabbala yuqabbilu, qabbil taqbil, haray fi'lu maadi on ɗo, mudaari on ɗo, amru on ɗo. Haray en adday honno domir muttasil munfasil makko on. En adday kadi huruful mudaari makko, insha Allahu jalla wa ala. Naam. Haray miɗo hattude ɗon, mi anndintina kadi piiji ɗiɗi woni honɗum waɗanen yimɓe meɗen ɓen du'a ka hoore leydi meɗen. Non ko go'o, ɗimmitel mun ngel mannitina jamaaji ɗin kadi, en janngiraa ɗo ɗo verbe so wonaa ɗum ɓay haray ko ekkitagol haala ni, en waawataa wi'ude wonde en janngataa ɗum ɗo. Naam, haray, inchallah ko ɗum woni en jannde oo ɗo verbe, bi'iznillahi jalla wa ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.